unique de Christ est né pour nous. Venez l'adorer. Voici que Christ est né pour nous. Venez l'adorer. Chantez au Seigneur un chant nouveau, car il a fait des merveilles. Le salut lui vient de sa droite, de son bras de sainteté. Voici que Christ est né pour nous. Venez l'adorer. Le Seigneur a fait connaître son salut, aux yeux des païens révélé sa justice. Se rappelant son amour et sa vérité pour la maison d'Israël. Voici que le Christ est né pour nous. Venez l'adorer. Tous les lointains de la terre ont vu le salut de notre Dieu. Acclamez le Seigneur, terre entière, éclatez un cri de joie. Voici que le Christ est né pour nous, venez adorer. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Voici que le Christ est né pour nous. Venez adorer.
Psaume 83. Ta complaisance, Seigneur, est pour ta terre. Tu fais revenir les captifs de Jacob. Tu lèves les torts de ton peuple. Tu couvres toute sa faute. Tu me dis le tremblant emportement. Tu reviens de la valeur de ta colère. Sauveur, domine ton ressentiment contre nous. Seras-tu pour toujours irrité? Garderas-tu ta colère d'âge en âge?
n'est-ce pas toi qui reviens nous vivifier, et ton peuple en toi se réjouit. Fais-nous voir, Seigneur, ton amour, que nous soit donné ton salut. J'écoute ce que dit le Seigneur, ce que dit le Seigneur, c'est la paix. Et la paix pour son peuple et ses amis, ceux qui reviennent à lui de tout cœur. Proche est son salut pour qui le craint, et la gloire habitera notre terre. Amour et vérité se rencontrent, justice et paix s'embrassent. Vérité germera de la terre, et les cieux se penchera à la justice. Dieu lui-même donne le bonheur, et notre terre donne son fruit. Justice marchera devant lui et paix sur la trace de ses pas. En gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs pour les siècles des siècles. Amen. Cantique d'Isaïe, page 287. Ne crains pas, ô mon peuple, car je t'ai racheté, je t'ai appelé par ton nom, tu es à moi. Si tu passes par les eaux, je serai avec toi, par les fleuves, tu ne seras pas submergé. Si tu traverses le feu, tu ne t'y brûleras pas, la flamme ne te consumera pas. Car je suis le Seigneur ton Dieu, le Saint d'Israël ton Sauveur. Pour ta rançon, je donne l'Égypte, car tu comptes beaucoup à mes yeux. Tu as des prix, et moi je t'aime. Ne crains pas, car je suis avec toi. De l'Orient, je ferai revenir ta race. D'Occident, je rassemblerai tous ceux qui portent mon nom, qui sont mon œuvre créée pour ma gloire. Vous êtes mes témoins, mes serviteurs que j'ai élus, pour qu'on me connaisse et me croie sur parole. Moi, le Seigneur, je suis Dieu. Il n'y a pas d'autre sauveur que moi. C'est moi qui ai révélé, sauvé et proclamé. Vous êtes mes témoins. Moi, je suis Dieu depuis l'éternité. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles, amen. Psaume 98. Dieu a tant aimé le monde qu'il lui a donné
s'exalte par-dessus tous les peuples. Il célèbre ton nom grand et redoutable. Il est saint, lui est puissant. Le roi qui aime le jugement, c'est toi. Tu as fondé le droiture, jugement et justice. Ô Jacob, c'est toi qui agis. Exaltez le Seigneur notre Dieu, prosternez-vous devant son marchepied. Lui, Dieu est saint. Moïse, Aaron parmi ses prêtres et Samuel, appelant son nom, on l'appelait au Seigneur. Et lui, Dieu leur répondait. Dans la colonne de nuées, il parlait avec eux et gardait ses témoignages de la loi qu'il leur donna. Lui, le Seigneur et leur Dieu. Seigneur notre Dieu, toi tu leur répondais, Dieu de pardon que tu étais pour eux. Mais tu te vengeais de leurs méfaits. Exaltez le Seigneur notre Dieu, prosternez-vous devant sa sainte montagne. Saint est le Seigneur notre Dieu. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu a tant aimé le monde qu'il lui a donné son Fils. Alléluia, alléluia. De Clément d'Alexandrie au IIIe siècle. Le Verbe de Dieu, ce descendant de David qui existait avant David, ayant méprisé la lyre et la cithare, instrument sans âme, régla par l'Esprit Saint notre univers, et tout particulièrement cet abrégé de l'univers qu'est l'homme, âme et corps. Il se sert de cet instrument en mille voix pour célébrer Dieu, et accordé à cet instrument humain, lui-même chante. Car tu es pour moi, dit un poète, une cithare, une flûte et un temple. Le Seigneur, en voyant son souffle dans ce bel instrument qu'est l'homme, l'a fait à son image. Car il est lui-même un instrument de Dieu, toute harmonie accordée et saint. Sagesse supraterrestre, parole d'en haut. Que veut-il donc cet instrument, le Verbe de Dieu, le Seigneur avec son chant nouveau? Ouvrir les yeux des aveugles et les oreilles des sourds. Conduire les estropiés ou les égarés à la justice. Montrer Dieu aux hommes insensés. Arrêter la corruption. Vaincre la mort, réconcilier le Père avec des fils désobéissants. Il aime les hommes, cet instrument de Dieu. Le Seigneur a pitié. Il instruit, exhorte, avertit, sauve, protège et nous promet en récompense de notre docilité, par surcroît, le royaume des cieux. Il ne veut tirer de nous qu'un avantage, nous sauver. Voici donc en nos mains l'objet de la promesse. Voici cet amour pour les hommes. Prenez votre part de la grâce. Et mon chant sauveur, n'allez pas croire qu'il est nouveau, comme une chose ou une maison sans neuve, car il était avant l'aurore.
Et au commencement était le Verbe, et le Verbe était en Dieu, et le Verbe était Dieu. Voilà le chant nouveau, l'apparition qui vient de briller parmi nous, du Verbe qui est au commencement et préexiste. Car il vient d'apparaître celui qui préexistait comme Sauveur. Il est apparu celui qui, dans l'être, était Maître, car le Verbe était en Dieu. Il est apparu le Verbe par qui tout a été fait. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Seigneur, si tu le veux, tu peux me purifier. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ et mon salut. Gloire à toi, Seigneur. Jésus était dans une ville quand survint un homme couvert de lèpre. Voyant Jésus, il tomba face contre terre et le supplia : Seigneur, si tu le veux, tu peux me purifier. Jésus étendit la main et le toucha en disant : Je le veux, sois purifié. À l'instant même, la lèpre le quitta. Alors Jésus lui ordonna de ne le dire à personne : Va plutôt te montrer au prêtre et donne pour ta purification ce que Moïse a prescrit. Ce sera pour tous un témoignage. De plus en plus, on parlait de Jésus. De grandes foules accouraient pour l'entendre et se faire guérir de leur maladie. Mais lui se retirait dans les endroits déserts et il priait. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite la force de salut dans la maison de David et son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, c'est autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qui scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Fais-moi jurer à notre père Abraham, de nous donner qu'à franchir de la crainte, et délivrer les mains de l'oppresseur. Servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut,
Tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs pour les siècles des siècles. Amen. Par ton Fils fait chair et par le don du Saint-Esprit, tu guéris l'homme de sa lèpre pour le faire participer de ta vie divine. Nous te louons. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, Tout-Puissant, tu as signifié par une étoile qu'un Sauveur était né pour le monde. Maintiens ta lumière en nos cœurs pour que nous entrions plus avant dans ce mystère. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit,
maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Amen. Bénissons le Seigneur.